Selamat datang di Cekikikan Betawi. Channel yang nyajiin drama, komedi, sampai cerita yang bikin lo mikir dua kali. Langsung aja kita gaskan ceritanya. Ini parah nih. Di rumah sakit jiwa tengah malam, lorongnya sepi, dingin, kayak nggak ada kehidupan. Bang Mat berdiri sendirian, make jas dokter yang dia pinjam diam-diam dari gudang. Kata dia, "Gue dokter di sini." Padahal semua orang tahu Bang Mat itu pasien. Tiap Bang Mat lewat, pasien-pasien minggir. Bukan hormat, tapi takut lihat matanya yang kagak berkedip. Sampai Dokter Roni datang. Kaget lihat Bang Mat lagi nulis resep di kertas kosong. Make pulpen tanpa tinta. "Mat, sini, Mat." Dokter Roni bicara pelan. "Tuh jas, berat, Bang. Kagak semua orang kuat makainya." Bang Mat senyum tipis. "Gue cuma mau bantu orang-orang, Dok. Kayak dulu, gue pernah dibantu." Dokter Roni narik jas itu perlahan. Bang Mat nurut, matanya merah, tapi tetap senyum. "Kalau gue kagak bisa jadi dokter, gak apa-apa, Dok. Yang penting jangan tinggalin gue sendirian." Di lorong sepi itu, Bang Mat akhirnya kelihatan, bukan sebagai pasien, tapi sebagai manusia yang cuma butuh ditemenin. Kalau lo suka ceritanya, jangan lupa like, komen, sama subscribe. Biar Cekikikan Betawi makin rame kayak pasar malam.